Við erum að byggja upp rannsóknaraðstöðu til að gera mælingar á kjarnsýrum, þar að segja DNA og RNA í líkamsvökum, helst plasma en einnig til dæmis í þvagi. Það sem við erum svo spennt með er að nota þessa tækni til að greina krabbamein. Ég hef alltaf verið að velta fyrir mig hvernig þetta er að bæta greininguna. Og ég hef verið svona leitandi og þetta er eitt, bara þetta er svona í þessu verðalagi. Þá erum við að tala jafnvel að skima fyrir nokkrum krabbameinum samtímis. Og þá er hugsunin að með því að greina þá krabbamein á mjög snemma, áður að ég valdur einkjönum, og þá sé ég hægt að beita meðferð sem hafi betri árangur heldur en ef að krabbameinni greinist með klínískum einkjönum hjá viðkomandi einstaklingi. Þetta eru 75 milljónir sem við þurfum að ná og við ætlum að stela núna fyrir áramót og nú leita ég sem sagt, til þín kæra áhrændi og fyrirtæki á landinu að sína þessu verkefni verðuðan hérna, stuðning. Kaupa þessi tæki til þess að vera umhverjum með fyrsta flokks aðstöðu til að stunda rannsóknir á þessu sviði, fyrst vísindarannsóknir og þróun og síðan að nota því heilbrigðisjónustu. Ég lenti í blöðrásskrabba 2011 og eftir aðgerna þá fór ég huglega hvernig er hægt að einstaklingar sem lenda í þessari greiningu að þeir fá nákvæmar og betri greiningu og þau þurfi kannski ekki að fara strax undir hnífinn. Að staði fyrir að þurfa þá taka sýni úr þessum æxlum öllum til að ákveða til dæmis hvað er það eiginlega þurfi með til að ákveða þá bestu meðferð. Að þá megi hugsanlega geða í staðinn bara að taka blóðsýni. Og það er eiginlega mín vegferði þessu að reyna að finna nákvæmar og betri tækni og greiningu til þess að þegar að því kemur að menn þurfa að fara undir nýfin þetta er bara rétt sem þeir eru að gera. Krabbamein eru yfirleitt búin að vaxa lengi líkamanum þegar þeir greinast og árum saman og hugmyndin er þá getur verið að þarna sé gluggi þar sem hægt sé að finna breytingar í kjarnsýrunum í blóði áður en æxlið eru nógu stórt þannig að valda einkennin hjá einstaklingnum og áður en til dæmis að það er nógu stórt til að sjáist til dæmis á röntgenmynd og slíku. En við sjáum fyrir okkur að þetta geti í mörgum tilfellum verið kjör greiningaraðferð við annars vegar skimun á krabbameinum og hins vegar við að fylgja eftir, ákveða bestu meðferð og fylgja henni eftir. Öll þessi tækni sem er að koma, þetta eru auðvitað vísindavinna, en það er lykillinn líka að framtíð mannanna hérna og velferð, þetta skiptir miklu máli að við fáum þetta tæki. Við erum að leifa okkur að vona að það verða næsta árum sem að svona fyrsta notkunni heilbrigðisjónustu komið fram en við erum að horfa hér allmörg ár fram í tíma þar til þessi tækni verður full þróð. Reikningsnúmer hjá Bláanaglanum er hérna fyrir þetta tæki er 53714 350 350.